Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀу. Сан нохчийн вежарий, йижарий. ХӀара къамел къаьсттина кегийрхошка ду. Варийлаш, кегийрхой, шайн ден-ненан сий делаш. Шун дас-нанас шуна мел чӀогӀа и бӀосташка хьан хетахь, вон хетахь, шуна дика болх хила лууш, олу шуна шоьга бохург. Тахана хӀокху пана махкахь цхьа а бен вацахь, сайн доьзалхо дӀа а тесна, цӀа ца верзалуш, хан йоккхуш ву шуна со. ТӀаккха ас деш долчу къамелах шу хетар ду шуна, шен ден, шен ненан каш-барз маркъа юьйцучунах шаьш хьега доладелча. АллахӀ Дала со санна шайн даймахках ма хьегадойла шуна. Иштта шен ден-ненан каш-барз маркъа юьйцучух ма хьегадойла шуна. Дала шу мел дегӀа могуш-маьрша, ирсе, шун дай-наной латта бойла шуна. Шайн ден-ненан сий делаш.